Angjok Terang arong along edon ahem habit angnar katengkheng. Kamaldeep Singh Sidhu police arideng pen apran kedam. Langso Liat Forest along kanghu athengpi kelongdam. Rat asaiphu Jemphangcho aphan Rongthom arat atum pen kachoro pajirpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Puthot Duarbagori angkangpi Deithor havar along Angjok Terang arong Khola Terang amekar Vophong Tisso ahem atove porphai sirkep ra chitim alomsi labangso ahem ingnar katengkheng. Lasi Deithor Forest Department atum aphanta kachiningri, prapjin pen nangkerapji aphansi Vophong Tisso pen kachiningri. Lapen Forest Board Chairman akehai Richard Tokbi aphanta kerap kechohangpon. Lapen labangso ahem hormu hortar kahenodun, sika lakh isi an hormu henodunlo. Lapen hem ritdet kali, sai kachotiki ahormu anta thedung nohokdunlo. Hanboka pen pherangke Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Hoi, sita sai sita forest chairman lo buai sita duhui si bak ke rong hem kephalangno, kheti keheno, pine puta aron kedo lang nai, nanglang nai pulo. Sita pine arni ta alangli ta rong hem keheno ba kheti phalangno puta pine arni ta kelang pu bosor abang nelitum theklongle la. Kheti bati puta la sok tang kheti pu bosor abang nelitum kaita ningkan vang ta la ningkan throksi ne kevang bong nelitum achitim longle. Langding lo, tovar cholangding lo, sita alangtum forest department hoi besi ta lata, lapuson lang nai pu bosor abang ke kelangji interest. Aja awet min lo, na, kom se kom na dak 1-1.5 lakh tangka kedamji, la hem chikim nangji kadokave pen dak langdam. Non ke isi langdam ke nelitum local MAC lo. Apotsi local MAC aphuthak ta non ke Forest Board Chairman lo alangli henlo. Lasi nelitum aphan un-an la non laso hem keheno along aparta un-an nelitum arong, nelitum rong ni rong thom aphan nangkerai dingji aphan ke alangliphan ta chiningrilo lapen la non kesungdet ahem aphan ta alangli un-an ta bor-i pidunpo pusi cho ning chethelo. Alangli non laso ahem, ahemphu ke kene Vophong Tisso. Rat aphan mane kethe keding rong pachini mane lalo. De, ningkan isi de, ningkan hini de, ba non le lelo laso angnar. Itum rong thompi aphan rong nangpasiksak abang ke, lasi forest hoi pen ta pini arni anta kadokave lason rong rup aphan ba kheti bati aphan nangkeraidun pu abang nelitum theklongle la. Theklongle ajoksi forest atum ta kedo peda, kedo puta nelitum ta chethan le ale dalo. Kheti ta nangraidunde, bati hem rit kephalangno puta vang pen nangchepalukdunde. Non nelitum Song na aphan ke bai sirkep ra chitim ya poribo. Aphrang ladak do klung na hela jon abang ke tame, hu ke tui hu pinglong na tumi bang beri pu hem klung na pen. Amala jon abang ke rong nanglut chok lo. Oh, lason ke pine tar pine chenam ha pine suri si pharo pharo song ipi do bo ta la na ipi pu bang ga yunongle. Ningkan tung alam abang ke lalo, la non iboi vet pu alam abang lo, aningkan alam, pining pen ningkan ko-an ne sitame ladak nelitum la rong ni amun, rong ni rong thom ke akaprek pu alam ke chini dasa ingnar pen ke uhan pi nelitum ke kedo kethak abang ke. Lasi laso binimoi abang ke alangtum forest asor ta asap nangchimun pidun ra rat aphan kejok van alam ke, kejok van akam abang ke nangram ke pu abang hi chiningrilo. Kalukson ke dolo jo ne ta ahem ta humi lo jo keheno, lahei hum abang ke hum kono ka avepinlo, kadokave ta thekpronglo. Lapen hem arlo ahormu ke jo la paleng pen danglo, pipi kadokave ta avepinlo. Dillai Police arideng pen Kamaldip kedamtang Vosik niphai hini arni Dillai Police Station angkang Daldali Forest Reserve kaparlo mile 6 along raki ahormu mate drugs amafia Kamaldip Singh Sidhu police arideng pen apran dam nangkoklo. Birta kelongdun ateng ke Vosik niphai hini arni ihum abike pen Kamaldip Singh Sidhu alangli Dillai anatthu pen Dimapur anat kekaji aphan kabor-i ahut Dillai Police atum pen nepdun cheklo. Laso aphi Dillai Police atum ihum AS01EJ 6983 a-Bolero gari pen Sidhu aphan thapon thoksi Diphu anatthu pen Guwahati an kepon bom ahut inut Sub Inspector arideng along kedo a-pistol thipon joksi Sidhu kekaji aphan bor-ilo, sitame police atum ta sai jokje hele pen apdun nangkoklo. Laso ahut Sidhu aphan hele amu kero ajok Dillai se kelang ahem along tongsekot pen ponlo, bonta apran dam nangjuilo. Jongpon me apran dam nangjui Kamaldip Singh Sidhu alangli kedamtang apor ahut Railway Police alongsi choklemdunlo. Sitame drugs abeha along kacherapdun lapen aron re pen risim kachibi aputhak alangliphan Railway Police pen ingthanpetlo. Halapu Ajit Das aphan kenep kanghu along ta alangli kacherapdun do puta alam keklang. Atumi Jakhong niphai hini arni porphai kethom apor Langsoli-et beat kaparlo Langsoli-et ingnam along kanghu atum thengpi kebengtang kachepontong ekthe apot Langsoli-et ingnam raikom atum kelongdam. Langsoli-et beat office along chokomar aphai kekomhek ajoksi thengpi kanghu atum aphan kekhangdun sungkrunglo pusi beat officer pen pherangke atum aphan than nangpachinidun. Laso kebengtang athengpi kevan along KATSSA klembang atum cherap chetodunsi kapangsom along anvanlo. Isi kemanghu dam meme alam abangke laso athengpi abeng mo option pilote KATSSA atumsi ponpo pusi Langsoli-et ingnam raikom saikhi atum pherangke atum aphan than nangpachinidun. Lapen mo laso athengpi option kepi ahut KATSSA atumsi keponji pu kosonsi Langsoli-et beat office asaikhi atum non pen kachini mek-et ke manghu meme alamlo. Ajat le punon Karbi Anglong angnam ingthaibom asonsi mandetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council raikom saikhi atum laso aputhak arsikjit pen sai kedengpon akenangsot. Lo, ma latum laso kebunglo. Kesanglo. Ladak ke kopi beat under lo dak ke? Dak ke Langsoli-et, Langsoli-et beat. Langsoli-et. Langsoli-et. Malon de dak in charge ke? Tokbi. Sondro Tokbi. Sondro Tokbi. Alangli sinai toi lo. La sinai toi lo. Mane, anibang lason gari kepar ason thekdun long mane. Thekdun longle. Gari kepar ke thekdun longle. Gari kepar lake thekdun long te kenepdunlo lake. Nanglitum dak phong ko-an kenep ta? Nep ulo, nep ba, ulo. Nep ulo. Ante ladak thengpi dopik nang bai tame thengpi komsom koson? Option det la, ha? Option pidet. Option pidet. Mane lake option kepi ke anibang si pi ma mate aningkan isi pen. Kali manto na thengpi do ulo pulote option pidetpo. Pidet. Nangli abangke ladak abangke? Forest guard. Forest guard. Ante? Mane la nelitum beat office nalo. Nelitum beat. Ho, dak, heri gari ta ponno, jat ta ponno, hadak ba. Amatsi dak si bikoklo. Mahet banghini nangdun ke malo? Kolo banghini nang. Mahet banghini bike pen. Bike pen nangdun. Nanglitum thengpi ke kevan ahut kangdun. Banghini nangdun. La, latum lo bo kesan, latum si kesan. Latum si kesan atum lo, ma atum lo ini chini. Ha, chinine. Chinine. Kanghu amonit atum lo. He kanghu atum ne mate kopine bang. Malo nang toi latum hang ante. Chini latum aphan la beat officer phone kelo si vanglo. Beat officer si nangtoi. Kevanglo lasi pasan. Department amonit ma latum? Kali. Department ne kali. Department ke netum bortoman labang thom. Nangchethanthe ma lapensi kevang ma? Arju ta arjuje, netum bang beat officer bang nangpulo. Dunno da, thengpi san tha latum si sanpo pulo, damlo sanlo. La gari sari ke nanglitum pen ma mate latum pen? Latum si vanglo. Latum si chevan. Non ke laso gari ke konatlo non ke? Laso gari ke dak Hojaipur asor bon, Hojaipur agari. Mane gari abang isi si la mar si isi chot ma non man ke? Kali latum agari le kanghu kali ke. Kali. Kali. Latum abang kesan, kesan agari. Mane laso atra, pini abang ke kanghu agari kali ma? Kali, kali, kali. Nanglitum si bhara endam? Nelitum kalilo, la kesan atum lo. Bahari pen out amonit atum ta bhara en pen nangcherapdun long ma lason? Labang chinine. Department amen kali mati latum ke. Labang chinine. Kopi athe jinde nanglitum non nangcherap dun athe dolo la nanglitum kamatha. Mane nanglitum pen kamatha dam. Latum nanglitum non nangcherap dun nangkok kopi pulo nanglitum un-e thekthe pu dong alanglitum. Ave, ave, ave. Ave, ave, ave. First time na bon. Kaprang van la, kepavung vung la. Latum ta la pasan det titi non son bon. Pasan san he. Non son pasanpo. Latum an auction che-enpo son jat bo. Latum amatsi auction che-en thuji. Oh, lason si heri. Chalo. Netum ladak thengpi lot pangsam lo. Ranger de pu atum nangto la mane o kene bang illegal klem pusi lasi ko recover kurilo dak pangsam lo. Lapen ke laso pen ke ako staff ta kavedet. Ajoksi lason lo staff lahei home guard do, staff nonke bang throksi vet. Master room pen hede, master bang thom bang phli. Ake forest guard bang hini pen neli inut. Lahenlo pen lasi un-edetlo ihi natu. Railway chaklong ma pu parai dampo pu bang, kene laso aphi pu nangchonghupo. Ke hap lapu nang aphi hop pu nangchonghupo railway apar abang. Lasi non ma bortoman nangtum aphan choningridun alam ke lapen henlo staff kave ajok pen lasi staff inut bang nangtoi asonte pulo la DFO no ranger no pu alam chalo. Anke rakhi asapso mane bangni bangthom, aso bang, forest staff ta ave, forest guard banghini ave. Pen neli pen bangthom he, deputy pu staff he. Lahenlo, neli nangtum aphan choningri la-an si kardom. Acha, pi. Oh. Mo auction ke man chinine he, nangsanpi tha pu. Gari long thai de nelitum ta bhara ave ajat auction mo nangpipo pu neli pu he de ahok alam than da. Auction atum si enji pu auction puja pi mane neli nanglitum chini lor pen latum auction enji pu chinilo nanglitum. Tamne ho la. Advance pen auction enji pu koso latum enji pu koso nanglitum chinidetlo. Chini mane aphrang pontang mati. Batai si he. Auction along si latum along ma chini si gari khali dokok si ha. One in itum gari long thai de poisa ta avedet mati. Ansi along hajira o 30, 40, 4500, 5000 ande mati. Nanglitum kopi chinidetlo latum aphan than te latum nangcherapji pu. Cherapre ti mane ansi batai si ponlo auction hedi. Ponlo, acha. Ponlonglo. Lake DFO pen si masi auction pilo ke neli chinine, neli tipi pak pilo he jo laso lot he. Tipi pak pilo lasi pon ma lapen si chinilo si nangsanpi tha pu. La-an de neli pini vanglo he jo laso athengpi lahai lake jo. Latum lake chonghu ta kali komat ne. Rongthom arat aphan amethang kachobirti akhi pen JCB pen nini an akam paklempi ajok Rongthom arat atum aning arong rinti. Lasi rat asaiphu aning kemenei lapen rong keduk kelak arat aphan nangkachinghonnei Kirilangso, Kangnek Phangcho, arong amekar Jem Phangcho aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lasi nelitum lapu-an akesung lang kave kaningri kehangjopi apor ahut nelitum aphan alangli mena akhi pen nelitum aphan nangkerap thek apot nelitum Rongthom arat hoi pen kachoro lapen kurvangthu pajirpon. Lasi nelitum ningkan pi arjon kechoji aphan sai katiki ponlonglo. Nangli nangkerap lapen nelitum kesung ahut nangkerap abang aphan nelitum ekai sita tingne ponpe puta chethanpon rinti. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.